para que veáis qué contenido tiene y luego haré un vídeo del uso y la eficacia del limpiaventanas Windbox de Ecovacs. Como veis, el diseño es bastante bonito y espero que la eficacia de limpieza sea igualmente de buena calidad. La caja viene bastante bien armada. El interior del robot es de esta manera. Las instrucciones. Y bueno, vamos a abrirlo. Mira, el interior viene con cables, un paquete de instrucciones, un mando a distancia, otros cables. Esto imagino que es para limpiar. Unas pilas para el mando y una ventosa. Y aquí viene el aparato. Y tenéis lineamiento pintado también, con los rodillos para pasar por las ventanas. Y así está. Ahora lo vamos a probar para ver qué tal funciona. Y ahí vienen recambios. Bueno, pues ahora vamos a pasar a la prueba para ver cómo funciona. Bueno, pues como veis acabo de desembalar el Ecovacs, el Windbox, que sirve para limpiar ventanas. Tiene este tipo de recambios para poner y que limpie, que luego se pueden limpiar, se van poniendo con la ventosa. Y esto se supone que luego al pasar se queda un poco sucio y habrá que limpiarlo. Son recambios que vienen 3 más y bueno, 2 más. Y bueno, esto sirve para luego poder ir lavándolos. Como veis aquí tiene unos rodillos. Voy a leerles desde aquí el encendido y el apagado, que tiene batería, mira que viene de fábrica de batería. Y bueno, primero voy a leer las instrucciones antes de meter la pata y luego pues lo vamos a probar en una ventana sucia, a ver qué tal funciona. Bueno, estos son todos los elementos con los que viene el Ecovac, el Windbot, la ventosa, cable de seguridad, limpiador, otro cable de seguridad, el cable que va aquí enrollado, el cable de electricidad, que ahora los pondré todos juntos, el mando a distancia con sus pilas, que ahora lo pondré también todo junto. Entonces este cable lo juntamos con esta parte y la atornillamos bien, lo ajustamos bien. Ya están unidos los cables, ahora falta unir este. Con el de la luz, entonces ya tendríamos el cableado hecho. Es un cable bastante largo para que pueda
me imagino llegar a todas las superficies. Pues es largo. Bueno, podría ser más largo, pero se supone que esta parte la puedes unir también a algún alargador. Este es el cable de seguridad, que ahora veremos cómo funciona. Y estas son las pilas del mando a distancia. Las ponemos aquí. Y ya tendríamos todo montado. Solo faltaría el cable de seguridad, que ahora vemos cómo funciona. Y la ventosa, que igual vemos cómo funciona también. Esto se tendrá que poner aquí seguramente. Se pone aquí en la ventana y la otra parte se unirá aquí de alguna manera, que tengo que ver en las instrucciones. Bueno, entonces el cable de seguridad es fácil. Este cable que viene aquí y en la máquina se pasa por una de las partes de seguridad que va unida a esto, que lo pasas por aquí, la otra parte de seguridad. Y entonces el otro extremo de esto se une al cable, al enchufe. Entonces ya está unido el aparato por un lado al enchufe y por el otro lado al cable de seguridad con la ventosa. De momento ya es que no se ve en la cámara, pero sí lo está dejando bastante limpio, más de lo que estaba previamente, que ya estaba limpio de por sí, pero no lo veía. Y esto ya sabemos que salía al robot que planchan. O sea, todo lo estaba diciendo yo. Ahora he venido por la izquierda, porque si no lo dirijo yo, no lo está haciendo bien, se cae al suelo. Se me ha caído al suelo una vez, no me lo cogí en el aire porque se me sube a lo mismo rojo. Pero claro, no puedes dejarle solo y tener que estar haciéndolo tú. Hombre, es mejor esto que limpiar la mano. Además el resultado está quedando mejor. Cierto miedo porque veo que lo tengo que hacer yo manual, porque si no se cae. Eso no me está gustando, la verdad. Puedo reconocer que pensaba que era más automatizado, pero para limpiarlo, si está realmente sucio, no creo. Pero creo que hay que limpiarlo antes bien y luego darle un repaso con esto y ya los repasos semanales o diarios o lo que sea sobre limpio, una vez que ya está limpio, porque si está muy sucio yo creo que no llega a limpiar bien. Bueno, seguiré usándolo y viendo a ver. La primera vez que pasó pensé que se había roto, pero no, se queda así como parado y luego sigue. Cuando termina el todo empieza a pitar. Como veis sí que limpia, va haciendo más limpio. Estos estaban muy sucios, porque hacía mucho que no los limpiaba, sobre todo en este día. Es verdad que no me gusta mucho algunas cosas, pues eso, como que se quede parado, como que en algunas superficies que no tienen cerco como las ventanas se cae, por ejemplo los espejos del baño, y hay que estar vigilándolo.
pero por lo demás, bueno, sí te ahorra un poquito de trabajo.